Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Faqala ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa anna hadza sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabilih. Dzalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, usikum bi ashabi, summa alladzina yalunahum, summa alladzina yalunahum. Alaikum bil jama'ah wa iyyakum wal firqah, fa inna syaitan ma'al wahid wa huwa minal isnaini ab'ad. Man arada bahbuhatal jannah falyulzimil jama'ah. Alaikum bil jama'ah wa man sazza sazza finnar. Sadaqallah wa sadaqa rasulih. Ya hadirin hadirat kaum muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, puji syukur tapada bareng-bareng sampeang oleh natifa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si-masinya daita berbagai macam nikmatna, sehingga malik dajelo sine pedaitine tesi Allah Subhanahu wa Ta'ala leq bulan baru kanca leq taun baru. Insyaallah ita leq jelo sine tame leq bulan baru, yaitu bulan Muharram. Insyaallah jelo sine ita wah leq kisaran tanggal 2 bulan Muharram. Ita leq taun baru, taun 1443 Hijrah. Jadi tasyukur tipa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si keduanya, selawat dan salam semoga tetap tercurahkan tipa Rasulna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si ngajar ita berbagai macam pengajaran dalam beragama. Para hadirin hadirat yang dirahmati Allah, sindeqman tapada ngaji, ya telaah, muzakarahang pesan-pesan dengan agama Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui lisan mulia Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi perlu terdengarang sebuah keterangan dalam kitab Nasihatul Ibad, arana nasihat buat hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa yang penjelasannya, man kunna fihi sa'dun fid dunya wal akhirah, sai-sai mele ya bahagia kehidupan duniana kanca kehidupan akhiratna, beberapa hal si perlu tapada gawe. Di antarana ayyuzkara la ilaha illallah Muhammad Rasulullah waktan ba'da waktin. Si pertama, terus menerus setiap waktu tapada baca la ilaha illallah. Ini jadi sai-sai ngena mele bagus kehidupan duniana, bagus kehidupan akhiratna sina. Si pertama nelakuang sina terus menerus baca kalimah la ilaha illallah. Karena bacaan la ilaha illallah, terutama zikir sina, nyade ita pada ketenangan. Ala inna bizikrillah tatmainnul qulub. Tahu ya pada bahwa dengan sebab berzikir kepada Allah sina akan menenteramkan hati. Si keduana, iza ibtala alaihi baliyah, lamun sade ita cobaan si Allah, sade ni taujian si Allah Subhanahu wa Ta'ala, qala, tapada baca, inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Coba naita si Allah, ya. Coba naita dua lengana, baik kebagusan maupun ndeqne kebagusan, dua-duane cobaan dengan Allah. Ya, berupa misalnya kebaikan, Sariqne kehidupan berlebih siq Allah, coba, nah, cobaan doang. Ketika ne sariq te kelebihan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, apakah manfaatang te kereta siq bagus? Ya, apakah inget kita tipaq Allah sine? Akan apakah ia bagus ataupun ndeqne bagus? Sesungguhnya ujian lekan Allah. Setiap nara cobaan sine, setiap nara ujian sine, harus tebaca, "Inna lillah wa inna ilaihi rajiun." Ya, mare misal araq arane Umar bin Abdul Aziz arane le, ketika ngangkat ia sebagai khalifah, apa bacane? "Inna lillah wa inna ilaihi rajiun." Sesungguhnya ite sine milik Allah, sesungguhnya ite sine gin kembali kepada Allah. Kan sai-sai nyebut ya, ya milik kehidupan bagus dunia akhirat ne sine. Si kedua, ketika ne sade ujian siq Allah, selalu ne nginget Allah, selalu ne baca la ilaha illallah. Lamun sade ujian bacane, "Inna lillah wa inna ilaihi rajiun." Wa iza u'tiya nikmat, lamun sade te kenikmatan siq Allah, apa bacaan te? Alhamdulillah. Dengan ngoneq teuras tindoq, bacaan te alhamdulillah. Ya, masih sadiqne te nikmat idup. Ya, masih nyawe no bareng kance awak te. Sehingga ngasa ite baca alhamdulillah. Ini, ndi. Sedangkan nyebut ya, setiap temulian sesuatu sine, tetep tepada ingat, bismillahirrahmanirrahim. Setiap temulian sesuatu si bagus sine, tepada baca bismillahirrahmanirrahim. Kemudah-mudah doang kadang ginteng amalang ya, ya zikir arane, zikir setiap saat arane, ya. Beruq te ngelangkahang nente, baca bismillah, sari nikmat siq Allah, baca alhamdulillah, sari ujian siq Allah, baca inna lillah wa inna ilaihi rajiun, bareng terus menerus te baca kalimah la ilaha illallah. Ini dalam kitab arane Nasihatul Ibad, pesan-pesan buat hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para hadirin hadirat yang dirahmati Allah, sedangkan pesan dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam, nah, ini perlu tepada bareng-bareng, mudah-mudahan tebu amalang ya. Apa yang Nabi ente sine, "Ightanim khamsan qabla khamsin." Jaga lima sindeqman dateng, oh, suruhne te jaga lima sindeqman dateng pasanganne, ya. Si pertama, syababaka qabla haramika. Jaga waktu muda no, waktu bajang no. Engke selaput ini, ite bajang atau toaq ini? Ayo, hah? Be toaq-toaq, ndih. Hah? Syababaka qabla haramik, ngene. Syabab artine bajang, muda. Qabla haramik, sindeqman dateng waktu toaq no. Lamun si bajang-bajang no, ndeq neman ngerasa toaq no. Lamun ite si wah toaq ne, insyaallah bu tembandingang. Ngumbe idap te waktu bajang, ngumbe idap te waktu ente te toaq. Lamun te bajang, ai dah kuat ite bereri, kuat ite lekaq, kuat te begawean. Laguq nengke mun toaq-toaq ne lai dah. Eh? Araq 5 meter doang, wah, lah ite. Ya, ngoh-ngoh ite. Tao tembedayang ya antara waktu muda kance waktu toaq. Kan tentang muda sine, lamun araq ite bedoe bije jari, masih gentek mudane sine, tengadu keterangan dalam agama. Si pertama, bimbingan dengan Al-Quran, "Idz qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idzuhu ya bunayya." Ini nyebut ya, Luqman ngeno bijene, "Ya bunayya, he anakku," ngene. Ha, neng Luqman ngeno bijene, pesen bijene, "Ya bunayya la tusyrik billah, inna syirka la zulmun azim." He anakku, dende syirik. No kan? Berarti bimbingne bajang-bajang no. Bimbingne anak jarine tentang ketauhidan. Ake ndaq ne syirik jajari no, ya. Yang pernah sebut ya awal, pada misal mun tekaitang ya kaca hijrah Nabi ente sine, karena yang ngajarang ketauhidan. Ya, Nabi ente Kurang lebih 13 taun leq Mekah sine, ie badaq dengan tentang Tuhan. Ndeq neman badaq dengan ngenang ne cara ndeq berudu, ne cara ndeq neman masih. Ie tentang Tuhan selama kurang lebih 13 taun, sangat berbeda kance Tuhan-Tuhanne dengan Arab saat sine. Karena sendeqman dateng Islam, jemaah sekalian, napi sembahne siq dengan Arab sine, siq sembahne sine patung, siq sembahne sine jin, siq sembahne sine adalah malaikat, siq sembahne sine hantu, sembahne sine adalah matahari, api ndah sembahne. Ya, laguq sebagian dah araq ie nyembah kepada Allah, terutama keturunan dengan Nabi Ismail alaihissalam. Tapi araq nyembah kepada Allah. No, ya, angkan araq seorang dengan apa, dengan Arab, Amr bin Luhai aranne, ketika ne tipaq Syam, sampai-sampai Syam gitaqne berhala, patung. Ie pertama kali jauq berhala ne tipaq Mekah. Beline ie piaqne oleh-oleh. Lamun ite kan ya beteleh-oleh kan pasti senyeraq tempatne kan. Ie sampai leq Syam, gitaq dengan Syam miaq patung ne sembahne, "Ne bagus ine ngene." Ie jauq ie tipaq Mekah, aranne ie berhala Hubal aranne. Nah, sekeq-sekeq, payus nugaq lalo musafir, tegehne mauq, apa ne, beti musafirne bedagang, beli doang ie berhala. Jadi oleh-olehne tuluqne sekitar Ka'bahne, yang pencatatanne nyebutne sekitar kurang lebih 360 berhala siq araq leq sekitar Ka'bahne. Ya, jadi siq paling beleqne ngene tokohne mare basene Hubal, Lata, Uzza, kance Manat aranne. Paling tokoh lengan apa aranne berhalane ndih. Angkaqne dakwah Nabi ente ketika ne leq Mekah ne selama kurang lebih 13 taun. Karena lueq ndeqne nerimaq ie, yang pun rencana tesemate Nabi ente, yang pun perintah siq Allah hijrah Makaniyah lengan Mekah tipaq Madinah. Kan ite tanemang, ya. Akhirne bijajari ente generasi muda ente sine, akhirne tuat tauhidne. Jadi pedoman telah Al-Quran, surat Luqman nyebut ya, Luqman ngeno bijane, "Ya bunayya la tusyrik billah." Hei anakku, ndeq syirik. Ya, ndeq syirik kepada Allah. "Inna syirka la zulmun azim." Sesungguhnya syirik sino adalah zalim yang teramat besar. Jadi ite jari dengan tuane penting bimbingan leq bijajari ente. Sangat sederhana jemaah sekalian. Nabi ngeno para sahabat laeq apa naha Rasulullah an qad'in. Ya, balaqne si Nabi leq anak jari ente sino qad'i. Apa aran qad'i? Ya, apa aran qad'i? Qad'i no faqila lin Nafi, araq dengan pegatuan tipaq Nafi, aranne Nafi ne hadam dengan sahabat Ibnu Umar sino Nafi aranne, ketuanine ya mal qad'u, apa kenane qaza sino? Jawabne ye ngenang ayyuh laka ba'dar ra'si, ngena nyebut ya, wa yazilu ba'du. Mare basan tu coba sederhana, ide gunting anak de, gunting de sebagian, tinggalang de sebagian. Ini tanpa tersadari, ite ninggalang bijajari ente care ndeqne bagus. Mare base leq no bejambul. Jambul bebek, nah, girang te jambul ini leq. Tengangne de julu ini bueq ini. Nah, ini care ini balaqne si Nabi. Ndaq ne qadha ngene, ndaq ne qad'i ngene. Araq kadang-kadang dengan bueq ini. Laguq tengah le mudi. Kuncrit ngaran, kuncrit ngene, ha? Tengahne ite, yang penegirang tele kana. Yang penehe ngene larangne si Nabi qad'i. Ya, mana qad'i sino, lamun de gunting bijande sino ngene, tengah de separo besang de ya. Lamun de mele, sesayang seluruhne gunting kontak-kontak ya, atau de besang selapuq bulune, ne gundul jaman dan araq sese-sesene. Coba langan hal sine, cara tarbiyah, cara pendidikan leq anak jari ente sino. Nah, ketika te nyebut syabab, generasi muda terbaik sino tergantung lengan ite nuh. Yang pada dalam keterangan hadis lain, pitu golongan siq mauq naungan lengan Allah eraq leq jelo kiamat, leq saat sino ndaraq naungan kecuali naungan lengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah satu naungan lengan Allah sino syabab nasya ibadatillah. Ajang si taat beribadah kepada Allah. Kemudian kuna taat, lamun ndeq tedidik ya dengan kebaikan. Ya, lamun ndeq teperhatiang ya, pasti wah ndeq negin tao taat. Yang puaq teperlu didik ya ngadu bimbingan Al-Quran, bimbingan dengan hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nah, kaya bimbingan Nabi ente leq antarane, "Addibu auladakum," ngene nyebut ya, daripada didik anak jari ente li salasi khisal. Pertama, tidak atau aran Nabi. Contoh-contoh Nabi Nuh. Wa hubba, cinta. Ya, cinta ne seneng leq bale, ne seneng leq keluargane. Si ketelune sine, wa tilawatil Quran, ne seneng baca Al-Quran. Telu hal sine, Nabi ente sine di anak jari ente sine, pertama, ne cinta leq Rasul sallallahu alaihi wasallam, si keduane, ne cinta leq keluargane, si ketelune, ne cinta leq Al-Quran. Kelueq langan te mete, apa arane, didikan leq anak-anak jari ente sine. Sebagai contohne Nabi ente, ngene sahabat Abdullah bin Abbas, apa ngene, ya gulam ngene. Ya, ndeq nengenang, "Ya Ibnu Abbas, ya gulam, inni uallimuka kalimatin, ihfazillah yahfazka." Hai kanak bajang. Hai kanak bajang. Ini angkat bahasa bagus. Apa cerita nang, "Hai ustaz." Separan anak tu ustaz ndah. Ya, "Hai jeneng, hai pacu." Ndang nang, "He nakal," mah susah kan. Ganggu nang ngono. Hah? Jadi harus ucapan dorongan. Ya, dorong ya. Nabi ente ketika Abdullah bin Abbas no, "Ya gulam," toqne Abdullah bin Abbas, laguq ndeq nang, "Ya Abdullah bin Abbas," ndeq. Nabi nang, "Ya gulam, hai kanak bajang." Padahal taoqne si kenene gulam sine Abdullah bin Abbas. Laguq tanggorne nang, "Ya gulam, inni uallimuka kalimatin." Kuajar side beberapa kalimat, "Ihfazillah yahfazka," de jaga Allah ne, Allah jaga side. No, jadi kata-kata ya gulam ini ucapan bagus. Lamun te ucapan bagus leq anak jari ente, insyaallah rekamne si otakne pasti gine bagus ongkat anak jari ente. Laguq lamun te ngucapang kata-kata ndeq bagus, rekamne masih anak jari ente. Yang penegirang ngucapang kata-kata ndeqne bagus. Coba tiang peketuan enggak ne taoq dengan di. Biasane anak bangge leq dengan toaq. Araq ke dengan toaq bangge leq anak. Araq. Ya. Dengan noq ye kene kanah do bangge dengan toaq. Dengan toaq no ngene araq bangge leq anak lamun araq dua hal. Pertama, qaula zura. Apa te qaula zura? Anakne ye nyumpaqang doang. Banggene dengan toaqne dosa. Salah didik dengan toaq. Qaula zur. Jadi dengan toaq bangge leq anakne, ndeqne tao ngucapang bagus anak jarine, ye nyumpaqang doang taoqne. Ya, qaula zur. Si keduane sine adalah ahwalus su. Pegaweanne, akhlakne ne bagus. Ya, ini adalah dosa dengan toaq leq anakne. Ya kene bangge dengan toaq leq anakne. Laguq lamun anakne mantoh dengan toaqne, berarti kanahne bangge dengan toaqne. Ya, jadi lamun dengan toaqne ndeq, nah, apa kanak sine ndeq nuah ngucapang si bagus-bagus, berarti dengan toaqne ye bangge leq anakne. Tetep dosane sine ini maksudne. Ndeq. Jadi napa ne sebut leq rangan sine tergantung leq ite. Yang penabi nang kullu mauludin yuladu alal fitrah. Anak te sine maraq kertas putih, tergantung warna apa side pade ngecat ye. Lamun de mele bagus, jadi harus ne bagus si side. Ye no tergantung leq ite si jari dengan toaq. Nah, ini syabab ne nyebut. Nah, lamun wah pada dewasa sine, ya ma'syarasy syabab, man istata'a minkumul ba'at falyatazawwaj. Nah, lamun muda mampu ya, silahkan de kawin ya, ngene perintahne, yatazawwaj. Ya kumbin apa de kawin ya sine, fa innahu aghaddu lil bashar wa ahsanil faraj, untuk jaga pandangan, bareng untuk menjaga kemaluan. Ya tugasne lamun wah bajang, mampu ya dengan Nabi ente silahkan de sade pasangan. Ya kumbe nampena pasangan sina akeqna bagus pandanganna, kena bun jaga maluanna nyebut ya, ndih. Nah, lima senabinte sina jemaah sekalian, para pemuda sina, sadeqna ya waktu si Nabi. Sadeqna ya kesempatan si Nabi. Yang pun Nabi ngeno para sahabat, eraq lamun araq invasi, lamun araq perangan, angkat Usamah bin Zaid sebagai pimpinan, sebagai panglima. Bajang, Umar masih hidup, Ali masih hidup, Sa'ad bin Abi Waqqas masih hidup, Khalid bin Walid masih hidup. Ini dengan pahlawan Islam luar biasa. Laguq kebetulan Usamah bin Zaid ni masih muda, suruqna jadi panglima. Engkai ninggal Nabinte, entiqna pesen Nabinte si Abu Bakar Siddiq, angkatna Usamah bin Zaid sebagai panglima. Ini sebuah penghargaan terhadap le para pemuda. Yang pernah syababaka qabla haramika. Daripada jaga waktu muda no, sindeqman dateng waktu toaq no. Insya Allah, lamun pemuda ente sina berjiwa Islami, selapuqna Islami, pada waktu toaqna, jelas keadaan tempat sina akan menjadi Islami. Laguq lamun pemudana ndeqne Islami, eraq waktu toaqna yakin wah tempat sina ndeqne gen jadi tempat yang Islami. Akan tergantung leq bajang sina. Laguq yang pernah sebut ya naungan, si Nabinte sina, bajang no jarang taat no, ndih. Yang pun mesti toaq-toaq girang masjid wajar. Mesti toaq-toaq girang ngaji wajar. Si luar biasa bajang. Si bajang-bajang girang ngaji, si bajang-bajang girang berjamaah, ini luar biasa. Ya kumbe nang persari penghargaan si Nabi. Karena jiwana masih luar biasa, taat kepada Allah. Yang pernah sebut si Nabi nang salah satu si naungan era jelo kiamat adalah kanak bajang si taat beribadah kepada Allah. Aku tu lueqan doang tu si toaq-toaq. Ndih, mesti bajang-bajang no, mesti doang ya. Seke dua araq ya laguq ndeqne lueqan si toaq. Yang pernah sadiq penghargaan dalam agama, mau naungan akan Allah era jelo kiamat, kanak bajang si taat beribadah kepada Allah. Si keduana pesan Nabinte, sihhataka qabla suqmik. Jaga sehat no sindeqman sa. Araq ide sakit nengkene. Ampe debu hadir ide sehat. Ya, sehat ini. Ndeq muntah sehat no, jaga gati kesehatan no. Sehat no mahal. Piran tetaoq ya mahal sehat no apabila ailah, muntah sakit, temenamira, temerisa, ailah. Nggih, ternyata mahal sehat no. Ya, ketika sejelo dua jelo bayar te 3-4 juta. Padahal mete ya berbulan-bulan ampe temu 4 juta. Laguq muntah sakit, sejam sejelo sugul 2-3 juta. Mahal sehat. Sihhataka qabla suqmik. Jaga sehat no, sindeqman dateng sakit, sakit. Insyaallah selapuq te sehat no, karena te sehat. Lamun te sakit, ndeq te bau hadir. Karena te sehat, hadir payu sine. Laguq leq ulama hakikat, simbe aran dengan sehat, simbe aran dengan sakit. Simbe sehat. Sehat sine menurut ulama hakikatne, si kena dengan sehat, dengan si tawaddu, dengan sine diri, ya sehat sine. Leh searan sakit ne, dengan si lupaq diri ne, sombong ya, takut ya sakit ine. Ya, menara dengan sombong, takabur, ya sakit ine. Lupaq diri ne, ya. Laguq lamun tahu diri ne kurang mampu segalane, ya sehat sine. Ini pandangan dengan hakikat. Secara dengan sehat sine, tahu ne diri ne, sadar ne diri ne, ya sehat sine. Aku sine jahil, aku ndeq ku bedoe ilmu, aku kurang ibadah, terus ana diri ne, ya sehat arane sine. Laguq lamun nang cukup wah aku ngene, ya, alim wah aku mah sakit arane no. Ya, ya sakit no. Ya ada penyakit dalam diri ne, yang pernah riak, yang pernah sem'ah, yang pernah takabur, ke penyakit sine. Ketika takabur berarti ada penyakit no. Ketika ada penyakit berarti ya sakit wah sine. Laguq pandangan secara hakikat, laguq secara zahir sine, ya, jadi sehat sine ini wah ya sehat jasmaniah yang pada tahu bekerja, sine juga leq peken lalo anom peken, segale bangket lalo anom bangket, karena ia sehat. Belamun sakit nena bau tendih. Laguq apa te pada gawe ketika te sehat memang harus te pada jaga. Leng keterangan dalam hadis kursi, "Innallaha ta'ala thayyib, la yaqbalu illa thayyib. Wa innallaha amaral mu'minin bima amara bihil mursalin." Faqala ta'ala, "Ya ayyuhar rusulu kulu minat thayyibat wa'malu shalihat." Wa qala, "Ya ayyuhalladzina amanu kulu min thayyibati ma razaqnakum." Nah, mun te mele tetep sehat, kulu min thayyibat, te pada kelorang si bagus kelorang si bagus-bagus, ma razaqnakum, lengan apa rezeki si sadeqne ite si Allah. Ya, ini cara ente, salah satu cara ente jaga kesehatan sesine, ya memang leq ente makanan te harus te pada jaga. Ya, te pada jaga makanan te, te pada bersihang taoq te tempat tinggal te, bersih awak te, bersih pakaian te. Ya, jadi insyaallah tetap dalam keadaan sehat. Ila munah te berusaha, makanan te bagus, ya, tempat te bersih, tiba-tiba sakit ite. Mana? Eh, mudah sakit te pasrah ke. Eh, lamun te sakit sino leng Al-Qur'an, "Iza maridtu fahuwa yasyfin." Lamun ku sakit, Allah nyehatang aku. Ngumbe ampo te sehat sino harus te pada berusaha berobat. Ndak ada pasrah. Berobat sino secara umum ada dua cara nda berobat. Pertama, lalo tipaq dokter, si kedua, lalo tipaq belian. Ndeq. Beda ane dia tipaq belian barang tipaq dokter. Nah, belian dia. Ada tipaq belian ngene, eh? Ya, duane asalkan, ya. Pertama, ya, ende tipaq dokter silahkan. Ende bedokter sino, periksa ida, panas ida, ternyata sadeq ida paracetamol. Nggih. Mun sadeq paracetamol, inem da ya. Ketika diinem ya, paracetamol no kenyehatang ida atau Allah no. Nah, hati-hati ne. Ya, etika jarine sine, ya. Jadi ketika de pada nginem obat, sehat ida, ampo de paran obat no nyehatang ida, bahaya etika te. Lamun te baca Quran, "Iza maridtu fahuwa yasyfin." Lamun ku sakit, ampo ku nginem obat si nyehatang aku huwa sine Allah, karena huwa yasyfin, ya Allah no nyehatang aku. Mana kan? Pada dah ya, ketika ada sakit, berdoa, lalu tipaq belian jempine sida, sehat sida. Sepengetahuan tiang jana, Nabi ente sering ya bejempi doang ya. Dia tiang wah mun riwayatne, Nabi ente sino nginem obat, mereka bodrek pinara. Ya, dia tiang mandete Nabi ente mun sakit, inemne bodrek, ya. Biasa Nabi ente sino, mun kita para sahabat sino sakit, doayangne ruqyah. Nah, ya, paranne ruqyah. Paranne, misalnya sebutannya ruqyah. Ndak ngenang ruqyah, salah nah. Ruqyah. Ndak na ruqyah, mun na ruqyah. Mun bahasa hadis misalnya, "Sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi." De puasa, lamun de gitaq bulan tanggal sekeq, de pada hari raya, lamun de gitaq bulan tanggal sekeq, lamun de ngenang ruqyah, begitaq. Ya, lamun de ngenang ruqyah, bejempi, bemantra. Ngono kan? Mula mantra. Nabi ente mudah-mudahan no aneh. Menara sahabat langsung nang, "Allahumma asyfi. Allahumma asyfi." Ada saat arane sakit, entine ya, "Allahumma asyfi Sa'dun. Allahumma asyfi Sa'dun." Telu kali jari wah ya. Heh? Nabi ente sena selalu berdoa. Yang arah sakit panas, yang berat kecil, "Bismillah la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi." Araq tambahan, lagu tetap ganjil. Wah na baca telu, wah na baca pitu. Ya lamun bismillah na bacana ya pitu kali si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hati-hati ketika de pada bejempi, jaga etika te. Ketika te pada bedokter juga terjaga etika te. Yang de sehat pada waktu ente bejempi, ndeq ne dengan si jempi te no nyehatang ite. Si nyehatang ite adalah Allah. Yang de pada bedokter, sadeq ne de resep, Ampoq de sehat no, ndeq ne pil atau kapsul nyehatang ite. Sing nyehatang ite adalah kembali tipaq akidah Al-Quran, "Iza maridtu fahuwa yasyfin." Lamun te pade sakit, ya, lamun te pade sakit, silahkan te pade berobat. Enggak due ndaraq obat. Nah, mbe ndaraq obat, nah. Nah, ya, toaq kance mah. No, nah kan, inget ya, kan ngajar ite lah. Kan ndaq ilaq toaq. Ndaq ilaq toaq. Napa ite toaq, kan? Ngan ndaraq obat ni, no. Ibu-ibu tiang, isi toaq-toaq de, sekuat-kuat daging obat ini, mele bajang de ini, ndeq. Ngumbe-ngumbe siq de, umur de wah 80 taun, de bepupur, de bekincung, ndaraq, no. Sekat tetep toaq, no. Ndeq ne kanggo ilaq toaq, ngene, ya. Nah, si due ne ndaraq obat, nah, yaitu toaq kance mah, ngene. Laguq lah. Sebut ya, si ndaraq obatne adalah toaq. Araq dengan susuk laguq macem aranne, laguq tetep doang, ya. Ite ngelawan kehendak, ite ngelawan fitrah aranne sine, ape-ape sine tetep tempuh nilai ketuaan sine. Kan dalam hal te nyebut sihataka qabla suqmik sine, terus menerus, ya, jaga kesehatan te, awak te, atin te, otak te, segalane harus te pade jaga, ya. Yang dalam keterangan Arab sine, al-aqlus salim fil jismis salim. Akal sine sehat apabila awak te sehat. Lamun awak te ndeqne sehat, akal te milu terganggu. Lamun te mele akal te sehat, awak te harus sehat. Yang pernah al-aqlus salim fil jismis salim. Akal si bagus sine tergantung leq awakne. Lamun awakne sehat, insya Allah akal juga sehat. Laguq lamun awakne sehat, insya Allah milu terpengaruh akalne kurang sehat jarine, ya. Ya, akan araq dengan kesehatan mata, kesehatan telinga, THT aranne kan? Ya, telinga, hidung, tenggorokan, araq dengan sakit telingane, araq dengan tenggorokanne, araq hidungne, macem-macem. Laguq bedue doang spesialis, spesialis mata, spesialis THT ngene, araq doang keahlian sadiqne siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ini artine apa? Kekuasaan lekan Allah. Pire wah ini? Wah, sehat ite. Mbe te sakit no? Leq sehat no. Lamun tuah sehat, pasanganne sakit. Lamun te sakit, pasanganne, ndeq naraq ite sehat-sehat terus, suatu saat sakit sadiqne, insya Allah. Yang nguji te ketika te sehat, ngumbe keadaan atin te. Ketika te sakit, ngumbe keadaan atin te. Ente ampeketan, beda menande sehat bareng sakit. Oh, sehat. Nggih. Adalah pilihan ini nih, sehat doang. Nggih. Aku mudah-mudahan sehat hakikat tawaddu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si ketelune ghinaka qabla faqrik. Jaga kemampuan te sindeqman kemiskinan nu. Ghinaka araq sade, apa ti ghina? Kaya. Allahumma inni nas'alukal huda wat tuqa wal afaf wal ghina. Ya, ghina tene lueq ghina no, ya, kekayaan, kekayaan diri, kekayaan ilmu, kekayaan ibadah. Ghina ndaq ke hanya kaya harta doang. Memang ghina artinya kaya. Ghinaka qabla faqrik, ya, manfaatang waktu ente mampu sindeqman waktu pakir sadiqne isiq Allah. Dua-duane kekayaan dan kepakiran cobaan dengan Allah. Ketika ne sadiq ite kaya, ngumbe angkun te kepada Allah no. Ketika sadiq te pakir, ngumbe keadaan te tipaq Allah. Leq pade sahabat Nabi ente pun, leq pade Nabi pun araq Nabi kaya, araq Nabi miskin. Sai Nabi paling kaya ne? Nabi Sulaiman. Rubin, buiq ie bengaq. Pire senine Nabi Sulaiman no? Dalam kitab At-Ta'adduduz Zaujat, ngene, istri-istri Nabi, ternyata sebutne dalam kitab no siu senine Nabi Sulaiman. Siu. 300 merdeka, 700 budak. Koh, karena ie kaya, ie jari raja. Mene debat dengan Nabi Muhammad ngene sereng merariq. Terus jawab, Nabi Solomon aran. Nabi ente hanya 11. Mamine Nabi Sulaiman, Nabi Daud, pire seninaqne? 300. 300 seninaq Nabi Daud no. Ya, 100 sine adalah dengan nine merdeka, satakne sine budak. Ya, Nabi ente mun araq 11, ndaraq sepernaran. Pire kance Nabi Daud alaihis salam. No, nggih. Nah, ini lamun tesebut ya tentang gine, mun te kembali tipaq gine ne kekayaan. Yang pun araq gine, araq fakir, ake ne berjalan dunie sine. Bau tebayangang, lamun selapuq dengan kaya, ndeq ne gen lekaq dunie. Bau tebayangang, lamun selapuq dengan fakir, ndeq ne boleh lekaq. Yang pernah sebut ya dalam ilmu tauhid no iradat. Allah Ta'ala nentuang. Tentuangne ye kaya siq Allah, tentuangne miskin siq Allah. Karena temantu ye doang. Ite doang saq hadirne araq ye kaya, araq, temantu iradat Allah. Ndeqne benci Allah ne, kasih sayang ne, akhirne idup dunie ente sine, araq piaqne gine siq Allah, araq piaqne fakir siq Allah. Ente beketan sai paling ginene, no konsep agame. Sai ada dengan kaya, si paling kaya sai. Si paling kaya sine dengan si sadiqne siq Allah leq dirine bersifat qanaah. Qanaah saq dengan kaya sine, wah jeraq yang butuhang lain. Apa aran qanaah sine? Ne 10 siq Allah terimaqne, ne sadiq siq Allah terimaqne. Ini qanaah. Ndaraq kayaan dengan qanaah dalam konsep agama. Aku lamun konsep keduniaan ja, araq dengan sehektar, 2 hektar, jelas kayaan dengan si bedue si 3 hektar jelas kayaan ya. Laguq dalam konsep agama, si paling kayane dengan si sesadiq jiwa qanaah siq Allah. Sesadiq apa jiwa qanaah nerima apa si sadiqne siq Allah. Lueq sekeciq terima doang, ndeq noh ngeluh tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ye aranne qanaah. Laguq doa, usaha, ikhtiar. Ndeq kene ngulu-ngulu le bale. Ndeq aran qanaah sine. Qanaah sine bedoa ye julu, ikhtiarangne ye, berusaha ye. Sadiqne siq Allah sekene baine wah. Mere misal ide pade insyaallah si girang bedagang, ndeqne pade mauq de bilang jelo. Laguq terima de ye. Hah? Bedagang ide, kadang-kadang mauq satak iyu terima de. Bedagang kadang-kadang mauq lime, apa, ne 5 iyu terima de. Qanaah. Ndeq de ngeluh tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun de panto ya azali no, ino. Ya, misalnya dengan rebo, rebo sine sekene mauq de sekuat-kuat de enggak-enggak ni gen mauq de. Lamun taklukne, si ndeqne man tezahirang, aranne takluk saluhi qadimin, lamun tezahirang, aranne tanjizi hadisin. Saluhi qadimin azali no kena ndeq teman no ye masih. Laguq hadirangne merite ne, hadirne ne aranne tanjizi hadisin. Yang zahirang azali no sekene wah ye. Jelo Rebo tanggal apa, tanggal 2, ne nyebutne 2 Muharram, sekene udah ngaji leq Pondok Alman sekene wah ye. Ya, ndeqne bau teromboq, ndeq bau tekurang sekene wah ye. Ya, ngono sekene lueq lagi ngaji kenane tanjizi hadisin. Lamun nyataang siq Allah tanjizi hadisin, sembunyiangne siq Allah saluhi qadimin ngene masih ya azali ne nyebut ya leq Lauhil Mahfuz. Nah, paham dong kan? Nggih. Ha, ndak de nyebut kaya lun, kaya anu doang anu kan. Lamun kaya ne paling tidak dene kekayaan diri te ne kaya jiwa no. Perlu ndak kekayaan selain penting ndak sine di antarane lamun sade kekayaan siq Allah masih dengan doa ulama tasawuf arane Syekh Sazili. Apa ngene? Allahumma ja'alha fi aidina wa la taj'alha fi qulubina. Tadi nah, doa ni ni. Allahumma ja'alha fi aidina wa la taj'alha fi qulubina. Ingetang, sekuat-kuat de mele ndeq de mampu. Lamun neneq no ginjal de mampu, mampu wah ide. Nenguji de siq Allah. Laguq ne doa Syekh Sazili sine, Lamun sadeq kaji Allah kemampuan, kaya mara bahasana, sadeq kaji leq iman-iman kaji taoqne. Ndaqne sampe tame tipaq ate. Karena lamun tame tipaq ate, kangen te ya, ya ampun tegirang bakhil. Ya ampun tepelit, ite ngangen ni no. Wah tame leq ate ente, kangen te harte ente, pelit jari ente. Maka muda panto ya, muda fitrah si bagus. Lamun muda ngorban, sekarang syarat korban si bagus. En bembeq ngene, ne mokoh, ndaqne sede tanggeqne, ndaqne kurus, si bagus. Luar biasa no kan. Laguq karena rasa cinta ente leq ate ente sino, sulit te sugulang ya. Yang pedoa ulama saupno, Allahumma ja'alha fi aidina wa la taj'alha fi qulubina. Doang leq ate no hanya Allah. Lamun harte bendane doang leq ime-imene toqne, terus doang besadang kan, mun te nyebut Nabi no sebenarnya tesemel jemaah sekalian deh. Nabi ente dalam keadaan doang gin sembahyang, ingetne kepeng leq kantong matne sune sedi amalang. Lamun ite kepeng no jute sembahyang dah. Deh, takut te noloq ya. Sangat jauh. Ya, sangat jauh berarti ite. Ini akan pengajaran-pengajarannya perlu leq sekalian te tentang apa? Tentang kita tahu manfaat dengan keginaan no. Gina tina kemampuan. Saya hadir sini. Sadeqne kemampuan si Allah manfaatang ya. Tipaq jalan Allah, sindeq neman bait si Allah jari dengan fakir. Leq antarane sino yang pernah sebut dalam keterangan hadis, Islam sino, ampun sebut Islam leq antarane tu'tiyaz zakata, sugulang zakat. Kan ini, sai bezakat dengan si mampu. Ndeq de bau bezakat lamun ite mampu. Ya, dengan si mampu sine wajibangne ya kenene nisab. Lamun sampe nisab hartene sino araq hak dengan fakir miskin harus nesugulang zakatne. Maka ketika nyebut zakatne, ngendeng tipaq Allah, mudah-mudahan te mampu, lamun te mampu, bau ite bantu dengan sindeqne mampu. Ino niatne. Ya, ibadah sosial aranne, mun bahasane ibadah ghairu mahdhah aranne sino, ibadah sosial hubungante sesama makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus yang pada lalu anu Mekah, lamun di budaya kepeng, bukan anu Mekah. Nah, yang begini tene mudah-mudahan te mampu sino, ake te mampu, ake te pada bau, ake te pada lurus gawe agama Allah. Mampu ite, mau ite berhaji, mampu ite, mau ite ngorban, mampu ite jadi ake naraq nilai nung ketika tersebut diri te ngene tipaq Allah, nesade kemampuan si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan dalam keterangan hadis ngenang, "La hasada illa fil isnaini," ndeq de kanggo hasad kecuali leq dua hal. Apa te hasad? Dengki. Ndeq demen mara bahasa no. Aku ndeq demen positif ini. Leq antarane rajulun atahullah malan fasallatahu ala halakati fil haqqi. Araq dengan kita te mampu, ya, mampu ya, lagulah karena beramal doang. Diri, demelet. Ya, hasadne kanggo hasad sebenarnya. Lagu mun te gitaq dengan bedue kemampuan, bedue kekayaan le, lagu molah gawe ibadah. Nah, demelet, naraq irinde. Demele mara iri leq dengan si sadeqne kemampuan si Allah, lagu amalne, ketaatanne uleqne tipaq Allah. Lagu lamun araq dengan mampu kaya lai lah. Den wah beramal, ndaq meletang si ngeno. Ya kang ino ndih. Ndaq meletang ya, site meletang sine dengan sade kemampuan si Allah le lagu murah ne mara pejari. Nah, meletang nera hasad nah. Kanggo ine leq Nabi ente Rasul sallallahu alaihi wasallam. Makanya keterangan Nabi selain al mu'min qawi khairun wa habbu ilallah minal mu'min dhaif. Dengan beriman si kaya, dengan beriman si mampu jauh lebih dicintai si Allah ketimbang dengan si miskin. Lebih dicintai insya Allah dengan si mampu sino. Tentunya dengan si mampu si girang nulung-nulung batur. Lebih tersenangin si Allah ketimbang dengan si kurang mampu. Karena lamun dia kemampuan sino, yadul ulia khairun min yadis sufla. Tangan di atas lebih bagus dengan tangan di bawah. Nah, artinya besade sino lebih bagus ketimbang ngen Nabi ente ndeq nuah ngendeng laguq ndeq nenolak sedekah. pemberian, tetep ino kela dengan mele kebaikan, besedekah, besadiq doang ye. Tetep nerima sedekah Nabi ente sine, laguq ne merebasene si ngene, laguq ne sadiq ine tetep neterima si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya pernah hadis ngenang yadul ulya khairun min yadis sufla. Tangan di atas lebih baik dengan tangan di bawah. Laguq lamun dengan deng kayaan, mun dengan bedoe nu, sadiq ne ke ide si Allah. Atau mbe bagusan, doande nengke dengan deng jemaq sadiq ne si Allah. Si mbe mele nde ine, yen tiang pilihan jero ine. Yen de bedoe, nengke de bedoe, jemaq atau areh sadiq ne si Allah. Ketimbang de bedoe, laun leq akhirat ne sadiq si Allah. Si mbe mele nde. Si mbe girang ande ne. Ya, leng Al-Quran, "Ud'uni astajib lakum." Lamun dengan deng, pasti ku sadiq. Quran ine. Keterangan hadis, setiap dengan bedoe, sadiq ne si Allah, cara telu. Nah, nengke dengan deng, bareh jemaq suliq sadiq langsung. Si kedue, nengke dengan deng, simpen ne si Allah, kedune, yang pesereng ide ngenang araq dengan begawe, macam 10 misal jari julu nde, tiba-tiba heran ide, araq montor lolos rimne, kan ini dengan si tengaq no mate tabrakne. Ya kumbe ne, karena doande. Doande no. Ha? Terus si ketelune sine, laun leq akhirat no. Menurut keterangan hadis, sai-sai nengke ne bedoe, langsung sadiq ne ye, ine doe paling rendah. Apa leng hadis no, ngendeng, mele ne ngendeng harte, sadiq ye leng Allah, no kita malaikat Mikail, sadiq ye. Ye ngendeng harte ku doang ne. Leng Allah. Nah, sadiq ye, nah, kan dengan si langsung tesadiq, no, ngene, memang doe ijabah sino laguq derajatne paling, si paling bagus no eraq leq akhirat. Persiapan eraq leq akhirat no. Ite mbe segirangan te, si nengke te si eraq no. Kan te nengke dah. Yen te bedoe, mete langsung. Langsung dah mele ente ite. Nah, aku setiap de pade bedoe, no, insyaallah. Nah, Quran ngenang, "Ud'uni astajib lakum." Lamun de pade ngendeng, pasti ku sadiq ide. Pasti leng Allah, ndeq dengan, pasti ku sadiq ide. Laguq care ne telu, ndeq. Mare sebut, sadiq ne ide nengke jemaq suliq ne, langsung. Nah, laguq gantine si kebaikan, sering mare sebut tiang contohang no, sebenarne kebakaran, balende bale pager, nah, terus balende sino atep re, karena ni deketne si apa aranne, si ndeq ngadu pager tembok, ye bueq motong, si ngadu genteng bueq motong, kan de balene ngadu re ndeq motong. Kenapa? Karena doa. Doa. Cara Allah ngabulang doa. Rahasia dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakin te selapuq te ne, mele ente nengke te ngendeng, nengke temu. Mele ente selapuq te sine. Hah? Laguq yakin bahwa apa si tendeng sine pasti kene sadiq isiq Allah. Karena firman Allah ngenang, "Ud'uni astajib lakum." Maka ini gambaran araq kisah sahabat no nyebut ye apa ngene, ngendeng doang hayalangne sahabat Umar, apa Abu Bakar, hayalangne Utsman. Apa ya Rasulullah? Doayang tiang ne. Hah? Akhir tiang mare, apa, are Utsman no. Gin tiang bantu perang, wah, ngene. Geh terima, ino si Nabi ente. Meletne ngambarang, ye ngene mare Utsman. Ternyata si suene, si serengne, bedoayang ne si Nabi. Doa-doayang ne ye, mare ibaratne bembeq asal julu, kibas, kibas sekeq jari lime, lime jari 10, muq beli onte due terus, lueq hartene. Laguq apa akibatne? Pada waktune hanya bembeq naraq sekeq biase kehidupanne, tetep ne bareng kance Nabi, ngaji bareng kance Nabi. Ye ne sembahyang tetep berjemaah bareng Nabi. Laguq mare-mare ye lueq sempi jaranne, ye lueq ontene, ngaji jarang-jarang. Sembahyang berjemaah masbuk doang ye. Ini. Ya. Ternyata nine bau mare Usman, mase-mase mun sade ye kemampuan, neneq no ye wah, nine bau senurut ye. Ini sade kemampuan kaya ngene, ye bau sini sade neneq, ye sade tengeno sande temere ye. Ini gambaran meletne mare Usman, sade-sadene ye Usman tetep rajinne berjemaah. Dia masbuk-masbuk ye. Terus mulai ketika Nabi ente sino ceramah, sedekah, pedem-pedemane diriqne. Mohon maaf ini, mun te bicara sedekah, biasa dengan semampu pedem ya. Dia tertarik ini, bareh. Pasti dia nyuruh bersedekah. Nah, kira-kira kena itu, nah. Hah? Angka ketika Nabi ente angka, cek apa Bilal, sahabat, sisi kaya hitung. Dengan Nabi ente merintah Bilal, ya, terus apa hasil zakat sino, sade dengan si miskin. Cekne si Bilal. Teme sahabat si miskinne, jadi dengan kaya. Pete-pete ini apa ngene, jemaq deh ngene. Pete ini jemaq, njekang ku jual ontangku masih ne maleku ngene. Hah? Suliqne ngene, ne misalne, contoh. Suliq dateng ini malek, ndeq manju getiq, padahal wah jauqne wah ya, perine mikirang ya. Ini benar hadis nyeritang ite ino, ketika nengeno payu setupne si Nabi ente, apa, wah, wah, pete ini. Enggak ada bahasa Nabi ente, wah, wah, pete ini ngene. Mete sampai sekian kali, araq doang alasanne, wah, wah. Saat sino lengan turun rezekine, sadekne si Allah. Sehingga leq masa hidupne, masa Utsman bin Affan aranne, cekne mare dengan araq pera KS, KS, kan, yang dengan mu PKH macam kan araq kriteriane sino. Cek-cekne si Utsman bin Affan, termasuk ia dengan sangat miskin malek jarine. Karena doa dengan Rasulullah. Wah, wah, pete ini ngene. Yang ninggal Nabi terganti si Abu Bakar. Ketika ane mete zakat, mele zakat nine sade, nine terima ya si Abu Bakar. Ya sampai Utsman bin Affan, cek-cekne ya salah seorang sahabat termasuk paling miskin. Dah sangkane sine. Ya, jadi dalam hal sine nara dengan mampu no ya bagianne wano sadekne si Allah, lamun dia belajar tauhid no iradat arane tentuangne si Allah. Ya sadekne kemampuanne si Allah, wah neneq, wah no ya, ampun sadek ya bau sine. Ya ni tane sadek mare sino, jelas wah neneq bau site mare sahabat si beruq tiang ceritang sebuah contoh sino ndih. Ini kenane leng hadisne ghinaka qabla faqrika. Fakir ndah tetep tefakir. Ndih, apa ti fakir no merasa kekurang, ndak te merasa cukup. Leng Al-Ghazali rahimahullahu taala, sai-sai marane cukup ilmune, cukup ibadahne, tipu daya setan, mana? Setan nipu ya. Ndeqne perlu ibadah malek. Ndeqne perlu ngaji malek, setan nipu ya wah ino ngene. Lamun merasa diriqne wah pano cukup ilmune wah, cukup ibadahne, setan wah ino tetep merasa fakir. Para ulama-ulama sino angkun fakirne dalam kitab, misalnya Ibrahim Al-Bajuri dalam kitab Bajuri apa ngene? Hakirul fakir ila rahmati rabbik. Aku ne dengan fakir. Ndeq de bedue ilmu ngene laguq ngarang ya. Angkun tawadduqne, ya, tentang diriqne sino. Angka mun te mele cukup, tetep te merasa diriq te fakir, merasa kekurangan ilmu segalane. Ndaq te merasa cukup, mun te merasa cukup, jeraq ite pade berusaha gawe ibadah uleqne tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jelas ni pire wah ini? Telu wah ya, karangan due, laguq jam pire wah? Jam 11 ndih. Ghinaka qabla faqrika. Si keempatne hayataka qabla mautik. Idup si ndeqman rubin te ngaji masih ingat, si mbe aran dengan idup. Kan hadis rubin ini. Hah? Idup si ndeqman mati. Idup dengan Nabi ente bedane antara dengan idup kance dengan mati zikir kepada Allah. Ini hadis riwayat Muslim dengan Rasulillah. Ya, si aran dengan idup no, dengan si tetep nginget Allah. Si aran dengan mati no, dengan si ndeqne wah nginget Allah. Tangkene hayat qabla maut. Idupne. Ka teidup. Hayyun. Mbe tande toloq hayat hayyun siq Allah? Leq awakte, tandene leq idung. Wah, ide nganu idung dah. Kumbe de idung dah. Kene idung dah. Sugul napas. Wahne sugul, wahne tande hidup. Hayat, hayyun. Toloqne sipat hayyun jarine. Idup te sine, karena idupangne isiq Allah. Yang poleh sahabat Usamah bin Zaid sine, ketika ne ninggal bijene, dateng tipaq Nabi, langsung Nabi ngenang, "Ma u'tiya ma akhadha." Maraq bahasante, neneq bait ape siq sade ye. Mun bahasa Al-Quran, ketika tidup, "Fanafakhtu fihi min ruhi," ngene, tiupangke ye ruhku, ngene. Yang penting idup, ruhne ruh Allah. Toloq leq ite, yang penting idup, angkan idup te sine, karena idupangne isiq Allah. Mun de bacene, "Saya hidup." Hati-hati, saya hidup. Nah, ini hayat hayyun. Secara ilmu tauhid, hayat sine sayyidus sifat. Raja sifat hayat. Kumbe raja sifat hayat, gara-gara hayatne berfungsi lapuqne. Araq sifat hayat dirite, mohon maaf, matante begitaq, telingante bedenger, imante bergerak, nente bergerak, karena lamun ndaraq hayat, jeraq wah ye. Kedakaq neme si panca inderante, anggota ndaraq kenene wah. Ndaraq kenene. Yang sebagian ulama ngenang hakikat manusia no nyawane. Hakikat manusia adalah sing sebut nyawa nyebut ya, hayat, araq kehidupan yang tetap bergerak. Mohon maaf, ngereng mate tadi begitu, karena araq hayat. Ya. Nah, ketika hayat ya Allah sine, hayat hayyun, hayat sine sifat ma'ni, hayyun sine sifat ma'nawi. Be ma'ni sine sifat yang berdiri kepada zat yang tidak dikenakan dengan satu kena. Dalam bahasa Arabne, "Wahiya sifatun qadimatun bizatihi ta'ala." Bahasa Arabne no. Yang Ibrahim Al-Bajuri membahasa andaine sifat si berdiri kepada zat yang tidak dikenakan dengan satu karena. Lamun dengan maknawiyah, nama bagi zat, sebab berdiri sifat ma'ni kepada zat mewajibkan ma'ni itu bermakna maknawi. Mun bahasa jamakne sine ngene, ampoq makhlukne si idupne karena araq sing idupang ye. Sing idupang ye adalah Allah. Andekan ndeq naraq ite idupan, tetep Allah ne idup. Hayat, hayyun. Karena ia bersifat hayat. Hayatne ndaraq ituanne, ampoq naraq hayyun karena araq hay, ampoq naraq sami'un karena araq sama, ampoq naraq basirun karena araq basar. Yang no kenene. Artine kedakaq ite sine ndeq taraq, misalne ite ndeq tebedenger, ndake paran neneq no kedok, ite ndeq tebedenger. Ye naraq dengan sine ndeq begitaq, ndake paran neneq no bute, ite ndeq tebegitaq. Neneq no tetep basar. Laguq lamun tenang basar, neneq te sine begitaq ndeq ne ngadu mah. Nah, ine malak. Ape kali ne begitaq Allah no? Hah? Ape kali ne bedenger Allah no? Yang pada kembalian tipaq hijrah, ini ajaran pertama Nabi 13 tahun tauhid. Dengan melajarin tentang, no, ini nak bedenger, ape kali ne bedenger Allah, telinge ke. Ape kali ne begitaq Allah no, mate. Lamun te ling Al-Jaziri arane, pengarang kitab Jawahirul Kalam no, ape ne nyebut ya? Lamun ite begitaq, biwasitatil ain, ngadu perantaraan mah. Lamun Allah no bila wasitah, ndeq ne ngadu perantaraan. Yang tengah Allah bersifat basar no, yubsiru hatta namlah fis sauda, ngene nyebut ya, neneq no gitaq ne tedes bedeng, mete rezeki jam 2 malem. Jam 2 tedes bedeng leka, mete rezeki. Gitaq ne si basar Allah. Lamun ite, karena ite begitaq ngadu mate, ampoq jarak 5 meter, tedes abang gitaq dek ya. Hah? Ndeq tegitaq ya, karena ite gitaq ngadu bola mate. Lamun Allah, karena begitaq ngadu sifat basarnya yang kodim, hatta Hatta an-namlatus sauda, ngene, hatta tedes bedeng sine, lekaq mete rezeki leq kegelapan malam, jam 1, jam 2, gitaqne siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena Allah no begitaq ndeqne ngadu mate merite. Karena ite begitaq ngadu mate, gitaq de ke leq tembok musala teh. Betul no gitaq de ya. Ite gitaq ya. Karena ite gitaq ngadu bola mate. Nah, artine, lamun ite no begitaq bedengar ngadu telinga. Berbatas ya. Dengar de kongkaq dengan dasen bage dengan ite. Dengar de kongkaq dengan turun dengan ite. Ndeq dengar ya. Jarak sekian meter. Allah no karena bedengar ngadu sifat samanya yang inna. Sesungguhnya Allah Maha mendengar. Selapuqne dengarne siq Allah. Sirran kana au jahran. Ne beciq apalagi ne beleq. Hatta leq atente pun taoqne siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jelas, ne? Terus side belajar tauhid, lamun nah ngene yang kune terus dekatang dirite. Makanya tiang ngenang lamun de belajar ilmu apa sifat Allah nah, doang kanak-kanak nah wujud, qidam, baqa, kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Lamun ide sine mun de ngenang kudrat, ongkat todokno, gitaq siq mate kepaleno anggoteno. Ite katang kuasante kena kuasa Allah. Lamun tenang iradat, ongkat todok, dengerne siq telinge, ya, mbe ya siq gitaqne siq mate kepaleno kehendak, kemele, ide datengne kehendak, mele. Kehendak te sino atas kehendak Allah. Makanya, maraq bahasa si Bruno, lamun tengenang hayat. Perhatiang idung de, napas siq sugul te. Oh, karena isi ya zikirne hu Allah. Todokne jane la ilaha illallah. Yang paling ulama sufi, kullu nafsin yakhruju bi zikri. Anda tetap berzikir. Berzikir ya, nah senang susah, nah lueq sekeciq, tetap ya berzikir. Kan napas, no. Kan selalu bernapas. Ya, apa ti napas? Siq sugul te, siq sugul te meno, ar napas. Sampai taoqne ya, mun sugul mbengkah napas de. Lamun tame mbengkahne. Yang penara istilah napas, napas, nupus, dan pas. Nang istilahang ya. Batas-batasanne sine. Si ahline lagu ndih. Si ahline ino no ya. Lamun ite kan teman ahli ba, dia teman no ya ndih. Ini kena hayat hidup, mati. Mati sino ir pisah ruh kanca awak. Mati sine araq mati biasa. Lamun mati biasa, pandiq, bokos, sembahyangin, kuburang. Pandiq, bokos, araq ya sembahyang mati syahid, ndeq tulak mandiq ya, darahne sebagai saksi. Araq ya syahid dunia, araq syahid akhirat, araq secara batin, dan saksiangne di, ya kena mutu, mutu misalangne leq sahabat Abu Bakar Siddiq. Lamun de gitaq Abu Bakar no ngene dengan mati si ndeqman mati. Mbe kena darah dunia ne. Ndeq darah dunia ne ya. No, tentu hidup di dunia, laguq ndeqne terpengaruh siq dunia. Isarahne sino ndeqne bedue dunia. Ndak kira tiang ya. Yeh, ini nyebutan dia di dunia kena. Dunia betul, dunia atau hidup. Laguq ndeqne bergantung atene tipaq dunia. Ino kena ne. Ndak kira salahan dengan anak. Ya nyebut ya bedunia. Kan dunia taoqne betul bedunia ino. Laguq atene ndeqne selalu bergantung. Begambaranne ba dateng Allahu Akbar, Allahu Akbar, teh. Kan ndeqne bergantung ate paq dunia. Si bergantung ino, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Masih doang ya bergantung tipaq dunia. Ya, bergantung paq dunia arane sino, ya. Laguq lamun te kaji ya, araq mate tabi'i, araq mate maknawi, araq mate hissi, araq mate syuhudi. Suri istilahne. Dengan si no aran mate. Laguq umumne sine mate sine berpisah ruh kanca si mbe mele ente ne karang ite milen, ya, nggih. Nah, mate sine, ngene kan? Apakah mate berpisah ruh kanca awak doang ke? Laguq tetep ini mate si ndeqman mate dengan si ndeq, apa namanya, mate modar sine dengan si ndeq berzikir kepada Allah. Afal yang keterangan ulama ne, nyawa paling hina adalah nyawa awak laguq ndeq ne taoq Allah. Zikir. Ndeq ne wah Allah, ini nyawa paling hina di sisi Allah. Paling hina nyawa, nyawan dengan si ndeq ne wah nyebut Allah. Nyawan dengan yang berzikir kepada Allah. Nyawan dengan ndeq ne wah ngenal Allah. Ini jiwa paling hina. Sedangkan jiwa si paling tinggi di sisi Allah, jiwa para nabi dan rasul. Kena terus menerus ne inget tipaq Allah. Nabi ente sendiri hadratul ubudiyah, jangankan ngaji, ne rere-rere tetep ne inget tipaq Allah. Tindoq pun tetep ne inget tipaq Allah. Ini kan jiwa si paling mulia di sisi Allah, jiwa para nabi dan rasul. Jiwa si paling hina di sisi Allah ketika ne berpisah ruh jiwan dengan ndeq ne wah nyebut Allah, ndeq ne wah ngenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kasih ibu-ibu ini, ini ke idup no mudah-mudahan idup dunia, idup akhir, idup kekal. Be idup kekal, ino ya tetep dengan si berzikir kepada Allah. Lalu mudah betasawuf ino, si mbe kena mahsyar, si mbe kena sirat, si mbe kena ini nomenklatur dunia sine, keadaan sine. Dengan beno ya, dengan si bersih jiwa. Nah, sering tiang nyontoh hadis Nabi ente ngenang, "Qumtu ala babil jannah." Aku buteng-buteng di lawang, kan surga sebut si Nabi ente idup di dunia. "Qumtu ala babil jannah." Aku buteng di lawang surga. Lueqan gitaqku dengan becat lame surga dengan si kurang mampu no. Si tertahan dengan si sugih-sugih no kan. Ya kumbe napa dengan no? Bahkan sebuah hadis lain, gitaqku dengarku lampaq nen Bilal surga. Tanggor Bilal, begawe dengan Allah Rasul nawa ya. Laguq sepengetahuan tiang ne, ndeq tiang wah ninggalang sembahyang sunat wudu. Ne jawabanne si Bilal bin Rabah. Dengarne lampaq nen Bilal surga. Coba bayangkan, Nabi ente le dunia. Ya, kumbe apa dengan nah? Ini nilai supi tenarane dengan si jelas jiwane, si bersih atene, insyaallah pahamine penjelasanne si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Selapuq te idup ini. Selapuq te ke idup. Mbe te mate no? No. Enggak ne mun te mate ginte i. Piran de mulai idup? Piran de mulai idup? Secara hadis, apa yang nyebutnya ketika ne berusia 120 jelo. Dalam kandungan idup apa itu, tono? Eh? Ya kenana alam jabarut. Keterpaksaan. Mesti tiang dia teman tong gelamang berusaha. Mangan inante, milu ite mangan, nginem jabarut. Yang alam wahana kehidupan wasino, ya, yang paling kanggo dengan aborsi, guguran kandung berdosa beli, ya. Muna mulai araq ngenang umur petang dasa, apa dah, 120 jelo, araq ngenang pada waktu ngidam dengan ino wah araq melene hamil, wah. Munah ngidam, wah araq kanak wah ino, wah araq kehidupan. Dene kanggo guguran kandunganne sino. Berdosa beli ya termasuk membunuh karena wah araq jiwa tono. Mulai araq kehidupan wah, ya. Kehidupan wah tono di dalam kan aranine ya alam jabarut. Sebelumne sino alam tarinin Al-Qur'an ngenang lam yazkur syai'an, lam yazkur syai'an mazkura. Ndeq neman no iya masih. Ndeq man araq ya pernah sebut ya alamur ruh. Alamur ruh, alam jabarut, alam dunia, alam barzah, alam akhirat, kembali tipaq Allah sino. Jelas sino. Sinde neman bedoe aran, ruh aran. Ketika dalam kandungan jabarut, Janin ngene nyebut ya. Dalam janin ne proses perjalanan te. Dia kan mesti hidup ini wah ginta pada ma dekat mati no. Mbe tali hidup no. Maka nilai hijrah te sini enggak seki. Ita berumbu umur te mendekati kematian kepada Allah. Kan kena. Ya nara ita misalnya umur te 50 ya, apa atau 60 tahun ya tiang wah 50 tahun wah ini. Ya, yen waktu dalam kandungan tiang nulis 52 bekarang 2 tahun tempo no. Dia ya dengan 50 tahun misalnya ba tenunggu waktu. Apakah le bulan Agustus ini ke September ini ke kita nunggu ya. Minhum mayantazir, kita nunggu terpanggil si Allah Subhanahu. Karena di hidup ni tanya mati no ya. Setiap hidup ya kena makna ayat kullu nafsin dzaiqatul maut, setiap si bernyawa gin ngerasa aran mati. Selaput te bernyawa, selaput te ngerasa si taranin mati no. Aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujim musayyadah. Mbe-mbe tipaq de besebuq, walaupun de besebuq le benteng si sangat kokoh, gide mati doang. Karena di hidup masalah. Nah, paham dah nah? Takut de mati. Takut de mati. Ah, deh. Kena takut de temang rasa ini ya, deh. Aku leng ulama te pertama ikhlas, serah segalana, lupa segalana, si tinget hanya Allah. Lamun bahasana sina ginta terakhir jemak inget zauk. Inget rasa. Rasa apa? Rasa nyawa si sugul dengan awak no. Yang pernah sebut si ulama arannya zikir rasa arana. Nengkana rasana wah ne panas wah ne di rasa jasmani aran. Awak no dingin panas jasmani telu telu apa arana tingkatan rasa di dalam diri. Tes. Coba kebanyakan itu rasa zahir doang. Mun panas rasa kepanasan, lamun masih rasa zahir arana rasa jasmani. Si busina lawan dengan si belajar tarekat hakikat arah rasa nu. Ndih, mudah-mudahan ini hayataka qabla mautika, hidup sindeqman mati. Nah, si terakhir faragaka qabla suglik, ruang sindeqman dateng waktu sempit, sempit. Dan manfaatang jemaah sekalian, lamun te pada bude waktu luang, manfaatang gawe kebagusan. Belajar tene waktu ente luang, terus ingat Allah. Lun waktu sekarat no adalah waktu sempit, tono sangat sempit waktu sakaratul maut. Yang pun Nabi ngenang faragaka qabla suglik, dan manfaatang waktu luang no sindeqman dateng waktu sempit no. Ndang ngenang ndara waktu ente sembahyang, ndara waktu ente ngaji, ndara waktu ente piran de beri waktu. Eh? Sementara Allah bersumpah ngenang wal asr, demi waktu, innal insana lafi khusr, sesungguhnya manusia tetap dalam kerugian. Illa, kecuali empat sebutnya si Allah. Amanu. Ngene nyebut ya, watawasau bil haq, watawasau bis amanu wa amilus solihat, watawasau bil haq, watawasau bis. Ini empat ini pengecualian dengan si rugi ngalami kehidupannya sini. Dengan si beriman tentang waktu, dengan si gawe kebagusan, dengan sareng badaq tentang kebenaran, bareng dengan saling peringati tentang kesabaran. Ini leng Al-Quran. Yang pernah al-waktu kasaif, waktunya ibarat pedang, lamun dia hati-hati gorokne te si pedang te sendiri. Lamun dia hati-hati gunayang waktu ente. Ndih, mudah-mudahan ke ini langan tiang lima pesan dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bareh menara kurang jelas, bada beketuan. Di lamun daraq betecukupan, ngono, ndih. Ya. Enggak, nah. Tawaddu artinya merendah. Nabi ente tawaddu merendah. Ndeqne berarti tehina. Tetawaddu merendah. Rendah andi Nabi ente. Kedaka ne bedait kancan para raja, ndara rasa gentar, walaupun tawaddu. Tetep merase merendah. Eno ye aran tawadu, ite ngerendahang dirite. Bahase Al-Quran, "La tamsyi fil ardi maraha." Dendeq telengkaq dalam keadaan leq angkuh sombong. Kumbe nampe tawadu merase merendah, mun tepantu asal kejadiante lengan hine. Selapuq te. Sugul lengan sesuatu siq hine. Mohon maaf, lengan peneq maraq bahase. Lengan sesuatu siq hine. Apaqne tesombongang, apaq teangkuhang, ketawaduan, merendah. Ya, lamun qanaah sine adalah nerima apa adanya pemberian dengan Allah. Setelah te bedoe, berusaha ikhtiar qanaah tipaq Allah. Ya, apa manfaatne? Jelas lamun araq sine naungan dengan Allah tipaq dengan siq berhati tawadu bareng siq berjiwa qanaah sino. Nggih. Nah, ndaq de ngeluh-ngeluh maraq bahase qanaah apa no. Aku lamun te masih ngeluh ndeq naman masih qanaah. Eh lah, rubin gara-gara ye payu nggak 100 muter bedang meja sama semah ngeluh aranne sine. Ketentuan piaqne ite rebo sine ngene-ngene payu rebo sine misal tahun 2020 apa 2018 lancar ekonomi no. Nengke kurangin insya Allah. Kenapa? Covid kurang. Laguq ndeq de ngeluh, ye aranne sifat qanaah. Araq carane Allah nguji te meresine, misalkan ujian datengne lengan Allah. Qanaah tenang, nggih. Berdoa dan terus berdoa sebelum kenyataan itu ada, tetap kita berdoa, ndeq tan sekepeng, sebelum nyata apa yang kita minta terhadap Allah, kita rambut berdoa, ndeq tan sekepeng. Yang pasti kita mendesak pada bahasa tetap kita Ya. Baik. Jadi berdasarkan nas, ad-du'a mukhul ibadah. Doe sino otak ibadah. Setiap te bedoe ibadah. Ngendeng ibadah. Laguq memang araq sebuah kitab nyebut ya, ite girang te ngendeng no kan lamun sade. Aranne bite ngendeng. Kadang-kadang de ngendeng, paksa de neneq no. Paksa de. Eh? De misalne, "Allahumma in kana rizqi fis sama fa anzilhu." Kan? "Wa in kana fil ardi fa akhrijhu." Maraq basante, "Allahumma ya Allah." Eh, neneq, maraq basante. Lamun rizkin kaji leq langit turunang. Perintah de neneq no. Fa anzilhu, turunang ye ngende. Kan amar no, perintah. "Wa fil ardi fa akhrijhu." Lamun de bumi sugulang ye. Kada perintah neneq no. Nggih. Nah, karangan nilai doe ente, aran ite ngendeng, meribarat te ngendeng leq padan te masa bani de keras. Masa bani de dengan due aturan, araq aturan te ngendeng. Ya, te ngendeng leq batur te doang, ngumbe mele kene sade te, araq caran te, gitaq te jiwa batur te ino, apakah ngumbe jiwane beru antin te. Yang pernah ajar te si Nabi, taoqne bagus, taoq te bedoe, riwayat tangan Abu Umamah, "Ayyi ad-du'a asma'." Ya Rasulullah, si mbe waktun kami berdoa, paling tedengar siq Allah, jawabne si Nabi ente, "Jauful lailil akhir wa duburis salawatul maktubah." Taoqne doa ende paling tedengar siq Allah sino, doa waktu nde selesai sembahyang tahajud atau de bedoa setelah de selesai sembahyang lima waktu. Hadis sino, ne waktu doa paling tedengar siq Allah. Ya, waktu ne ketuani Nabi ente, "Si mbe taoq kami bedoa paling waktu tedengar siq Allah?" Nabi bejawab, "Setelah de selesai sembahyang tahajud, bareng setelah de selesai sembahyang lima waktu, zuhur, asar, maghrib, isya, subuh." Mun te analogiang, pandangan kance manusia, ndeq tebani mene siliq kecoba ngendeng, mude mauq. Ulaq ite nganti waktune, kire-kire ngeno gambaran. Nabi ente badaq ite, laguq ndeq berarti ite gambaran neneq maraq manusia, laguq mun te anu ang ye leq ite. Kan araq waktu tepat taoq te pade ngendeng, kan ngeno. Demikian juga te ngendeng tipaq Allah no. Nggih, karengan caran te. Yang pun ajar si Nabi te sine, lamun dengendeng. Yang pun sering te nang Ibrahim Azam no, doa ampun ne merasa tetolak no. Arab, apa nyebut-nyebut ya, qultum uhibbuna Rasul, parane cinta le Rasul, wa taraktum sunnatahu, tinggalang te cara si ajarne si Nabi. Bicara sine Nabi ngenang al mas'alatu an turfa yadaik hadwa mankibaik. Lamun de pada berdoa, angkat iman de. Salah satu cara ente no. Ya, ngendeng tipe Allah. Lagu ada berdoa ngene cara nemah ngono kae no. Hah? Angkat ima, mbe hadwa mankibaik. Apa te hadwa mankibaik? Sejajar kance pundak te. Ara berdoa ngene, ara berdoa ngeno sini mah. Lah, sugul dengan aturan arane sino. Nih, ara tata cara tengendeng, waktu tengendeng, bareng adab-adab te. Yang pun ajar ite, "Iza shalla ahadukum," lamun de pada berdoa, "falyahmi bitabjidi rabbik," de baca bismillah, "wassana'u alaih," de baca alhamdulillah, "wa yusallina," de baca selawat tipa Nabi, ampun de endeng apa side pada endeng. Tata carane angkat iman te, baca bismillah, baca alhamdulillah, baca selawat, endeng apa side pada en. Mun araq dengan berdoa bareh, tiba-tiba langsung yang endeng, daraq bismillah na, daraq Allah, daraq selawat na, terhijab ya. Terdinding ya. No. Ini keterangan hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Anak-anaknya jauh dari segala hal yang tidak kita inginkan, yang sejauh-jauhnya. Tetap dan tetap berdoa. Yang saya butuhkan doa. Kan perlu tersebut ya, secara syar'i, ad-du'a mukhul ibadah. Lamun le Allah no, semakin te sering ngendeng, demen Allah no. Bahkan lamun dia tengendeng, parane takabur, sombong. Kebalikan kerja manusia, lamun te sering ngendeng, ailah bega repot. Yang tengendeng sekali, sehari dua kali, lamun wah empat lima kali, jelas liu itu manusia ini. Lamun le Allah, semakin te sering ngendeng, ngendeng, demen Allah no. Bahkan lamun dia tengendeng no, parane takabur. Insya Allah nah. Benar, bro. Nah, kan ja Nabi Ibrahim berdoa ke muslimat urbin dia. Apa doa Nabi Ibrahim nah? "Rabbi inni askantu min zurriyati biwadin ghaira zi zar'in inda baitikal muharram." Beda hasil lain, "Rabbi ja'alni muqimas salat wa min zurriyati." Mere bahasan teh, he neneq kaji. Sadeq kaji ne dengan girang gawe sembahyang bareng keturunan kaji. Maka sampai Nabi ente dengan girang sembahyang. Nabi ente ne keturunan Nabi Ibrahim alaihis. Ite pun tetep te bedoa ndah ngenang, "Rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama." Intina, neneq, sadeq kaji sina semama kaji girang ibadah. Keluargan kaji, mudah-mudahan kami bareng keluargan kami ne jari tauladan leq dengan. Jari ikutan leq dengan. Ino artine sino. Kami, sina semama kami, keluargan kami, jari ikutan dengan lueq. "Rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama." Jari dengan bertakwa, bareng jari ikutan mere bahasan te sino. Te bedoa, ndaraq masalah ne. Ada hal-hal yang dilarang. Saat-saat yang dilarang oleh Allah, misalnya setelah sholat subuh, Ya, ya. kedua setelah sholat asar. Bagus. Jari leq ulama fikih, lima tempat waktu ni tekanggo sembahyang. Ya, setelah subuh, waktu tengaq jelo, kecuali hari Jumat bareng leq Masjidil Haram. Ndaraq waktu larangan. Jumat jam 11.30 sembahyang, wah. Jam 12 sembahyang, ndaraq larangan. Ya. Setelah asar, tenggelam matahari. Dengan mate pun ngono masih nah, Rasulullah, larangnya kami nguburang ndeq neman waktu zuhur, meresine warek waktu zuhur, ndeq neman. Ini jam 12, neman waktu zuhur, ndeq larang nguburang, tenes sembahyang nguburang, ndeq kanggo. Telep jelo, sugul jelo, ndeq kanggo nguburang. Keterangan hadis, nah, araq larangan. Enti ya, jam 8, jam 9, ya, enti pas kenjeke telep jelo nguburang ndeq kanggo, enti setelah maghrib, setelah sembahyang, silahkan. Ya, ngono model, nggih. Muncul pertanyaan sine, ngumbeang kun kami tahiyatul masjid. Beda pengecualian. Sekarang tahiyatul masjid, dengan hadisne, merubin tebaca ya kan, lamun de dateng tipaq masjid, la ya jendak deman tokol hatta yusalliya rakaatain, sindeq deman sembahyang dua rakaat. Ya, aranine sembahyang tahiyatul masjid, piran-piran de dateng, silahkan. De sembahyang sunat tahiyatul masjid. Ya, syaratnya ndak man tokol. Tiba-tiba ngebang dengan zuhur. Nah, mun de ngebang zuhur ino, mun de sembahyang tahiyatul masjid bare, kamar dengan khawatir ndeq de mu sembahyang, cukup de gawe rawatib, rawatibne wah jari tahiyatul masjid. Lamun de sembahyang tahiyatul masjid, ndeqne bau jari rawatib. Lamun de sembahyang rawatib, ino wah tahiyatul masjid. Dua mauq de. Lain de mauq rawatib, lain de mauq tahiyatul masjid. Laguq lamun de awal merebru, jam 6 lebih 15 waktu maghrib, dateng de jam 6, memang secara hukum fikih haram, nah, kalau de tempat masjid, silahkan kena tahiyatul masjid. Ndaraq larangan, jelas nggih. Nah, maka setiap de tama sugul de tama tahiyatul masjid. Biasa yang ino de tama tipaq masjid. Apa ti tahiyatul masjid? Hormatin masjid. Kadang ulama fikih ngenang, ndeq kanggo tanjek jelo sembahyang, benar. Ya kumbena hara nari jahannam, ngena kumbe pada tekanggo, karena ini hawa neraka jahannam. Yang pada bala ite sembahyang waktu ndeqman wah bueq waktu sembahyang duha, ndeqman waktu zuhur, panas, hara nari jahannam. Ini hawa neraka jahannam. Kumbe napa sugul jelo, telep jelo, sade ite, qarnai syaitan, tangge setan. Yang pernah bala ite sembahyang telep jelo bareng sugul jelo. Karena syaitan yang hadis ini. Lamun tengari ini, hawa lengan neraka jahannam. Si paling atas, mereka pendat paling atas gati ini, tetep ini panas. Apalagi asline neraka jahannam sino. Nggih, nah, ini penjelasan. Niki nyambung ayat nak komentar. Taman lah masjid, nah, tahiyatul masjid. Laguq wah kita sembahyang wudu leq bale. Laguq niki kebanyakan di masjid doang pada wudu. Tama-tama sembahyang apa kira tak gawe sunat wudu atau tahiyatul masjid atau ada barengang niki kita sunat. Ya. Tahiyatul masjid sunat wudu syaratnya nama si air wudu. Nggih. Hadis ngenang la taj'alu buyutan kuburan, ndak de piaq balen de jadi kubur. Ndeq de wah noin sembahyang. Kelap balen de. Eh? Nggih. Tauin ya ngaji, baca Quran ke, sembahyang ke, kena ndak piaq balen de kubur nang hadis no. Mbe bale kubur, ndeq de wah noin ya ngaji, ndeq de wah noin ya sembahyang, ya. Lamun de sembahyang, lamun de berwudu dengan bale, de sembahyang sunat wudu. Ngono. Laguq lamun muncul pertanyaan, ite leq masjid, si mbe tepejulu, ngono, sembahyang tahiyatul masjid atau sembahyang sunat wudu. Lamun de paran ya, apa arane, balene masjid sino masjid, de balene tetep sembahyang tahiyatul masjid. Lamun sangkok ni de paran masjid, tono de sembahyang sunat wudu. Akhirnya ne bueq aiq wudu de. Pertama di dalam sangkok ne, di dalam bale masjid ne julu, tono ampoq de sembahyang sunat tahiyatul masjid. Memang beda ya. Si mbe kena masjid ino, araq balene, araq sangkokne, araq halamanne. Lamun de paran ye masjid, bau doang dengan ulama. Ye masjid mah maran. Araq mun nana, mun de paran ye bale nine masjid, le bale nine tao kanggo sembahyang tahiyatul masjid. Paham de ne? Lamun ndak le bale nine sembahyang tahiyatul masjid, bale nine bale aranne, ndeqne masjid sine. Ndeqne masjid sine. Jelas sine. Nah. Niki maraq masjid tiang jaq ndaraq sangkok nah niki. Ya. Ya, tempur tiang tunas. Ndaraq sangkok nak teh tama jaq masjid maraq niki. Ngene. Tiang pejulu niki. Ngene bahasa hadis no. Ndak nelueq lalu pertanyaan, de bingung ide laun. Semakin sulit terus meta kesulitan-kesulitan. Nah, ndih. Dalam hal sine, mun de khawatir bareh, ente beketuan, mbe juluan de berudu, bareng tak tipaq masjid. Bebie gawe julu. Hah? No. Wah, tengenang araq inene, araq anakne. Masjid kami ndaraq anak merine. Ndeq naraq anakne. Inene doang, mbe siq te. Maka bahasa hadisne, apa nyebut ya? Kasratu masailihim wakhtilafuhum ala anbiyaihim. Lamun de pertanyaan bareh, ngideng awiq ya ngene. Ndih. Nah, karengan intine, lamun mun sembahyang wudu no, masih wudu de. Lamun de mele ragu misalne masih wudu de sine, ya, bau siq de masih wudu de, tahiyatul masjid tidak ampun wudu ndaraq masalah. Intine sok ne masih ai wudu ne syarat wudu sine. Sedangkan syarat tahiyatul masjid sine, lamun de leq masjid, tak tiba masjid, sembahyang sunat tahiyatul masjid. Kan jelas lah ini. Ndih. Lagu manggelan lah ini. Hah? Kan sikit niki tiang tunas. Mah masih dang ya. Masih ni. Kan sikit wah tiang pendengar. Mengenai gitu nah syariat, tarekat, hakikat, marifat. Istana syariat itu lidah, istana tarekat itu hati, istana hakikat itu nyawa, istana makrifat itu langkep seluruh badan. Sing kenana istana niki tiang tunas. Ga, mbe kena istana istilah, ini ndih. Istilah, ma istana syariat, istana tarekat, istana hakikat, istana marifat. Istana syariat lidah. Fungsi kan syariat nanti lueqan ile todoh. Istana nah, ya. Ate nu kan istana tarekat ate. Apa kena istana? Biasa lamun ite istana tok presiden istana aran. Ndih. Ha, lamun pendopo, biasa pendopo sekeq, pendopo due kena. Pendopo sekeq, pendopo due, lamun leq provinsi, gubernur kance wakil. Pendopo sekeq aranne. Mun nang pendopo malah di kerajaan, to raja no, tan istirahat, pendopo nang aranne. Macam-macam istilah, hanya istilah doang, ya. Istilah doang, istana nang aranne, ya. Mana? Nah, pada mun tambatan-tambatan, deh. Kabaine julu, ya. Bismillah, alhamdulillah, bah, pertanyaan. Ya, berarti lamun ada pertanyaan no, tidak ngerti, paham, deh. Lagi ada kesulitan bertanya. Nangkah ite sinde mante akhirin, tiang sampeang. Pertama, siwah tanah wakaf, ya, tipaq pengajian-pengajian, siwah beri jarak kance beruq Tibu Tangkok, deh. Bareng lewatan Pucat Timu setengah, nah, siwah ya nyerah wakaf. Nah, beruq tiang nerima wakaf dengan Bapak Haji Sri Judin, Tibu Tangkok. Artine, lamun araq jemaah Tibu Tangkok no, wah serahne, wah apa arane, suran tanah wakaf dah, anu kan? Beri jarak dah, wah dah ya, ngene deh. Ini jadi maklum deh selapuq. Nah, si kedua, karena ini covid ibu-ibu tiang, daripada jaga deh. Lamun araq ide penciuman de ndeqne terase, ngelorang ide kelaq pedis ke pelede, ndaraq rasene, berarti ide gejala covid, ndaq de nggelamang. Nggih, ndaq de nggelamang. Kene dengan laun. Paham de, no? Ha, kene de idung de ngono due minyah-minyah ndaraq rasene, ye wah ino. Ha, dengan ahli, nggih, nah, dengar sambel lueq tamang de, ndaraq rase ledene, ye wah ino. Ya, tiang berharap ne selapuq te ngadu masker. Ikhtiar aran bare bahasa Sibru, usahante no, dengan du masker, usaha aran deh. Tiang ijinang, ide ndeq dengaji, lamun ndeq dengan du masker, bagusan ndaq dengaji. Timbang laun bahaya laun. Eno, ya. Paham, ya? Nah, ne mudah-mudahan deh. Nah, si ketelune, ini tipaq te muzakarah ngaji. Deh, tipaq te ngaji. Jemaq Kembang Kerang. Nah, jemaq Kembang Kerang pengajian no. Le Jumat mulai batu beleq kena Muharram wah ne. Deh, Muharram dan mulai batu beleq no. Baru badak ne si ketua no. Ya, jadi baginya ke bejulu ngaji le Muharram no, mereka biasa ya. Deh, akan Sabtu Bayu Anjani. Anjani Barat. Deh, Anjani Barat. Deh, jelo Sabtu. Tiang miaq ya Anjani no mara batu beleq lah. Minggu-minggu pertama tau nah. Anunya kena keruan deh. Nah, no. Insyaallah mun minggu pertama, lamun setahun araq dah libur te Sabtu, araq waktu istirahat no kan. Ahad libur, bendara pengajian atau no ya. Nah, libur. Nah, le jelo Senen libur. Nah, entarang insyaallah kena jelo Senen libur, araq jemaah gin nambang haji. Nah, berarti araq waktu ente gin danang ya pedaftar haji no. Nah, araq ya lengan Pepondong Lauq, gin nyetor haji, bau ire jelo Senen kosong deh, kosong Senen no. Nah, jelo Selasa, biasa nyur laporan. Lagu ini kebaikan, tiang araq rencanan tiang renung-renung meno jemaah sekalian, tiang berniat mudah-mudahan izin insya Allah, tiang berniat mudah bau sekali sebulan, mudah-mudahan nebu 2 bulan sekali, tiang berniat gin tiang bareng-bareng makan bareng anak yatim, tadi marin tiang. Ya, yatim bagi nyeke tu. Nah, deh. Rencana tiang, anu kan, ya bagus kan. Gin tiang ngundang ya, yatim bagi nyeke no, ya bareng-bareng makan, kan. Makan bersama bareng anak yatim no. Yatim bagi nyeke bareng yatim syarat di pondok. Nah, mudah-mudahan bau dia nebu sebulan sekali, mana-mana 2 bulan sekali. Kan tiang gin muliang ya ruana di jelo Selasa 17 Agustus pas, you know, anu, deh. Nah, bareng-bareng makan, mudah-mudahan araq selawat mun de milu be milu, milu maksudnya de milu ke nyelawatin silahkan, ngono, ya. Ini deh, bagus ini. Mudah-mudahan sanjema le Selasa tanggal 17 ne nebu kumpul ngono kan, makan bersama kanca anak-anak ya. Aku sani nebu selapuqne ite juluq bareng mewakili anak jarinte syarat wah di ite no kan. Deh. Nah, baina putih sampeang ini ba lamun araq ide mele bareng milu, ngono kan. Mungkin jumlah 2 rupiah jari belanjane, ndak ada masalah. Deh. Nah, jadi ini tiang sampeang kan jemaah Selasa no pengajian oleh apa dasar nyur pembukaannya mungkin asar no, nah mudah-mudahan jemaah no deh. Nah, kenggak no no pemakluman si tiang sampeang. Nah, penutupnya pertama te bareng-bareng hadiah pahala Fatihah tipaq selapuq gurunte suah ngajar ite. Mudah-mudahan jari inget te leq gurunte selapuan. Al-Fatihah. Si kedua tipaq tokoh agama ente, tokoh masyarakat te, termasuk paputuan te, Putuan Haji Abdul Rauf. Mudah-mudahan segala amal ibadah terima di sisi Allah Subhanahu wa Taala dan selapuq keluarga ente meninggal dunia. Dan ada kesalahan apa kehilapan mudah-mudahan tampun insyaallah. Daripada bareng-bareng ada yang selapuqne bacaan pahala. Al-Fatihah. Terakhir sebagai doa buat nara keluarga ente masih sakit, ya, sakit, ya, mudah-mudahan sehat, mudah-mudahan kesehatan insyaallah. Lamun dia deman sehat, mudah-mudahan sabar nerima rahmat dengan Allah. Dengan niat doa kepada Allah, daripada bareng-bareng baca Ummul Kitab. Al-Fatihah. Lampit. Ya, baik. Jadi, insyaallah peringatan deh. Berarti ya kena nama doang tedoayang dah muslimat dengan keseluruhan siwah ninggal, Inaq Tuan Gapuk Lau deh ninggal, Gapuk Daya ninggal. Nuh, ya, bareng kene ninggal leq Tibu Lampit, nah bareng selapuq muslimat Pattaya te siwah ninggal dunia, te pada bareng-bareng hadiahin bacaan Fatihah. Mudah-mudahan amal ibadah terima di sisi Allah. Al-Fatihah. Kurang lebihne siq tiang sampeang, tiang mohon maaf. Tiang akhirin, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hadanallahu wa iyyakum ila sabilil mannan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.